Ɛ kɛn kɔn nyuur nɛy la kumɛ. Cɛ kulɛ thiec cä jiök nɛy tin bɛ cikɛ kumɛ. Riet ɛmɛ mi laar jɛ jiök ni Gathdhɔl Mabor la ruacdɛ cä jiök ni Gathdhɔl Mabor ni la. Kɛn kumɛ ni da̱a̱ rɛw diaal ɛ ti̱i̱. Ala party SPLM-IO kɛnɛ SPLA ti thi̱n. Tekɛ kɛ right kɛ ɣöö kɛn bikɛ nyuur kä Jinub Sudan kɛ ɣöö kɛn kɛ party ni Jinub Sudan kɛn da̱a̱ rɛw diaal. Ca jiök ji̱n nä locnɛ jɔk ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ca counties ca kä da̱a̱ rɛy malä 2018 mi jɛn mal 2018 wun a thi̱n ɔ. Ca counties ca kä da̱a̱. Ɛn tämɛ mɛ nyuur kɛ kä counties kɔn da̱ŋ bärɔw kui̱ kiɛɛr ɔ lot ramɛ ni gua̱a̱dɛ. Thilɛ ti ca nyuaa. Kä nɛy tɔ̱ te bëë tɔ wäni kɛ dhɔriɛn gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɛ ciɛ dhɔrun. Mi ji̱n ɛ ji̱ raan malä. Ɛ go̱o̱r ni mal. Ɛ county Akobo ala free kɛ yɛ wä yɛ rɔ̱du rɛydɛ. Ɛ ji̱kɛ bee thi̱n kokɛ nɛy ti kɔn in bee kɛ kɛn ji̱kɛ. Cäŋ jiök bɛ thok bɛ luɔc jɔw bɛ la̱r Gathdhɔl. Kän täämɛ kua̱ bɛ raar kä yɛn caap diaal kɔn la caap lɔɔkä ti ku yɛn ɛn kä Jubɛ. Amäni gua̱th diaal kɔn te kɔn thi̱n wanɛ kä Western world. Jɛn jɔw in ca lat ɛn ɛmɔ kɛn cikɛ bi jiɛɛn kä Walgak. I̱ kɛ ɣöö ɣɛɛ kumɛ. Cikɛ jiöp ɛ ɣöö nɛy te bee tɔ ɣɛɛ kumɛ. Kä kumɛ mɛ bee wä tɛɛkɛ cuɔ̱ŋ kɔ bɛ nyuur kä Walgak kä Walgak ɛ dhɔrɛ. Nyirɔl ɛ dhɔrɛ. Mi ca dhɔr mi cɔal kɛ Wa̱a̱t ca jakä headquarter dun cia nhɔk i̱ bia nyuur thi̱n. Ɛ ɣöö puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Biey State. Mi wee wä bɛ raar kä kumɛ mi thok wä ba cɔl i̱ Biey State tomorrow headquarter bɛ la Wa̱a̱t. Ɛ röm kä kɔn diaal gua̱a̱ndɛ yɛr wä guiy thi̱n. Min bi nɛy diaal wä nyuur thi̱n kɛ gua̱a̱th mɛ ben ɛ Wa̱a̱t. Bi na wä te kui̱ rɛɛk bi kumɛ SPLA-IO bɛ te kui̱ rɛɛk kä bi kumɛ SPLA-IG bɛ te kui̱ rɛɛk. A jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu rɛy ciëëni ti ciek kɛ payamni kɛ gua̱th caap. So rɛy ɛmɔ ca no̱ŋ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ rum rum liɛŋ aŋä gɔaa. Ala rum tuari liɛŋ aŋä gɔaa. SPLA-IO viva. A jɛ ruac in ca lat ɛn ɛmɔ ca ŋäc jiök ba bɛ luɔc raar kä social media. Kɛ ɣöö ruac yɛ danɛ latdä pan mɛ jiök jɛ ɣöö ji̱n mi lot ni jɛ puc kɛ ɣöö i̱ lo̱k i̱ lia̱a̱ lɔ̱ɔ̱kä. Kä ji̱n ni ɛ mal wec naath ca luɔc ŋäc immediately ni thiaŋ kä kɔn. Kɔ thaak ni kɔn läny kɔn rɔ kɛ thaak ni da̱a̱r rɛw kamdä kɛ South Sudan ta̱a̱ kɛ thaak ni diɔ̱k. But mi wa wä kä East Africa ciek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nairobi kɛnɛ Uganda te kamdä kɛ thaak ni da̱a̱r rɛw a wä kä Ethiopia. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca ŋä yɔ̱ɔ̱t kä niɛn thokdä kɛ live video tekɛ gui̱i̱ni. Ca ŋä jiɔk lar a kuäär. Ca jiɔk kä kɛ kä kuɛ nyɛ kɛ luɔc jɔw ta̱a̱ jɔw ŋä Division 22. Cɛ bi ruac kɛ ɣöö jɛn bä lim ni ruac na latkɛ jiön nɛ ci Division 20 jɛ lar ɣöö kumɛ min tekɛ ji̱ ciɛ kumɛ mi ŋi̱ny nɛ yɛ kɛ ɣöö lo̱ŋ nɛ ci nɛ Salva Kiir Mayardit lo̱k. A wee kä counties kɛ ti kɔn in nhɔakä jɛ thi̱n. Kɔn nɛy ti ti̱i̱t ruac ti lo̱ŋ nɛy kumɛ Salva Kiir Mayardit ci nɛy ɛ go̱o̱r ɛ gua̱a̱nan. Mi go̱o̱rä ni jɛ puc ɛ ɣöö bi ɣɔw bɛ thil lia̱a̱ rɛy lɔ̱ɔ̱kä. Ɛ nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ kä wuɔckɛ kɛ ɣöö gua̱a̱nan ɛ gua̱a̱da. So ruac ɛmɔ jɛ ruac ɛnan ci nɛy lat kä jɛn ɛ go̱o̱rä bä luɔ̱c yɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ guic yɛn ɛ amäni yɛn gaat Nuääri diaal ɛ kɔn tin li̱ŋ kɛ ti lat kɛ rɛy dhɔaaran rɛy lɔ̱ɔ̱kä kɛ mi lueel. Kä mäni yɛn gaat lɔ̱ɔ̱kä ti kɔn ciek kɛ yɛ rum. Rum ca ŋa̱c ɛ ɣöö te yɛn wi̱ni. Ca yɛ kueny li̱eemɛ kɛn ŋa̱ckɛ jɛ wi̱cun ni jɛ a wi̱ni ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö mi thilɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ thilɛ ko̱r. Kɛ lɔw bɛ kɔn respond. Ba nɛɛkiɛn jak kɔ kɛn tekɛ kɛ media ni. Ba kɔn respond ɛ kɛn. Ba jɔw nan guɛy kɛ kɛn ba la̱r kɔn. Kä mi ciɛ jɛn mi wä thaak wä pɛn thi̱n. Ɛ ɣöö bi ji̱ cieŋ bikɛ wä cäŋ. Ca rum ca kɛ bi luäŋ ɛmɛ ba kä gaŋ. Kä dhɔr mi cɔal kɛ West Akobo. Ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Ɛ sub county kä Akobo County. Mi luni ɣöö te ji̱ kɛ kɛ right kɛ ɣöö kɛn bikɛ wä nyuur thi̱n. Jɛ ruac na lar ɣän ɛmɔ. Kä jɛn jɔw nan ɛ luɔc jɔw. Again bä rɔ nyɔk kɛ mi luɔc ruac kɛ gat Nyalɛw bi li̱ew. Kuëth Nyalɛw bä ruac kɛ ji̱ today bi cɔl i̱ kuëth ci bi nyɔk ciöt i̱ tɛy lec kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bä ruac kɛ thuɔ̱k gua̱a̱th ɛmɛ bä ruac thi̱n ɛ täämɛ. Ŋut i̱ tëëk kɛ ti guiy gua̱a̱th guiy ŋä thi̱n ɔ. Tɛɛkɛ mi go̱o̱rɛ wä bä lar ji̱. Kɔn canɛ jɔr dɔr canɛ jäl kɔn gat i̱ diaal ɛ ti. Kä mëë bä kɔn ɛ bä go̱o̱r dɔɔr mëëdan go̱o̱r kɔn wä banɛ luɔc cäŋ. Ba luɔc cäŋ ba cieŋ ba wä la̱t rɛc ɛ bi dhɔran ciek ɛ dho̱r tëë canɛ ja̱l thi̱n. Rat dee diɛn mi te locdɛ kɛ tiɛɛl. Cäŋ cɛ gua̱a̱m mi puɔth puɔth mi mäthɛ kɛ pi̱t gɔw jɛ thi̱n. Cɛ ja bɛɛ yɛ lɔ̱ŋ la go̱r ni ɣöö mi tɛɛkɛ mi kap ɛn jɛ ɛn ɛmɔ derɛ naŋ. Derɛ kap ciëndan. A jɛn ɛ cuc kɛ kɔn dɔɔr mäni ji̱n ɛ nɛy ci kɔn thaali kɛ ji̱r kiɛ kä Kakum. Ci gɔ̱a̱rɛ ji̱n gat kɛl mi gɔ̱a̱rɛ i̱ gɔ̱a̱rɛ ti gɔw. Ma la ruacɛ kɛ ji̱ mɛ ciɛ mɛ la ni ruacɛ ji̱ mɛ kɔn i̱ diaal kɔn ruac kä social media. Ɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö kumɛ mi nanɛ ca inaŋ thilɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ɛ ram mi ku runi, ɛ ku ɛ ŋa̱ri future du ŋa̱r. Thilɛ gua̱a̱m mi wi̱i̱ thi̱n bi cop thi̱n. Go̱o̱rä ni rɔɔdɛ tuŋ mi bɛ jiäk kɛ jɛ kɛɛl, that's why cuɛ wä käm ni ji̱ rɛy ga̱a̱ndiɛn ti tëë kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Akobo. Mëë ci wä jiɛ ji̱n desperate kɛ ɣöö ba lar ci gat Nyalɛw bä ruëë kɛ mɛ ŋäc ji̱n ɔ. Kɛ ɣöö ji̱n cɔal kɛ ji̱ kuëë Nyalɛw rɛy muɔ̱ɔ̱n ka̱n ni mi cɔl kuëë ma kuay. Mi ci raan wee bi cɔl ji̱ kuëë ma kuay kɛ kuay tin kɔn ɛ bi thi̱n kula dhɔn ca i̱ dap thi̱n. Rɛy muɔ̱ɔ̱n nan cɔal kɛ ji̱ kuëë Nyalɛw kä mi cɔal kɛ raan ni gat Nyaŋu. La bumɛ tetdɛ wä jɛn derɛ kuäär derɛ jiä. Ani mi gat nyam mi duɔ̱ɔ̱ny. Mi gat nyam mi duɔ̱ɔ̱ny. Ciɛ mi gat nyam mi mi̱eŋ. Ciɛ mi gat nyam mi cɔɔr. Mi ca dap gat cäŋ. Jɛn derɛ cuɔ̱ŋ ala wä jɛn ɛ tuut kɛ wä jɛn ca man muɔ̱t nyamɔ. Kɛ wä disable. But muɔɔr Nyambɔy ciɛ disable. Cɛ ben cäŋ kɛ duun Nyambɔy inan tekɛ kɛ. Mi la ɣööth kɛ wuni kɛn. Bakɛ bɛ jakä kuëë dɛɛ ni piëëli kä Akobo. A jɛn ɛ dan ɛ cɛ la̱t. Mi cɛ yi ku nööŋ kɛn guur ci bi nyuur kä Akobo cäŋ ɛ pan gat Nyambɔy ya̱a̱ŋ. Ŋäcnɛ yi kɔn nɛy tëë pi̱th kɛɛl kɛ ji̱ ɣöö ji̱n tɛm mi gɔaa mi ci la̱t. Ɛmɔ gɔaa ci la̱t jɛ ruac ŋa̱ walɛ kɛ ji̱ ɣöö. Ci lɔcdɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ ca̱r kuëëth. Lɔcdɛ cɛ rɔ nyɔk kɛ ca̱r. Ŋi̱i̱c mi ci lɔcdɛ nyɔk kɛ ca̱r kɛ jɛ. Cä lia̱a̱du go̱r. Cä jɛ go̱r wä bi li̱w kɔŋ ŋa̱c mëëdan ëë ci la̱t. Rɛy kä mëëdan ëë ci la̱t kɛ gua̱a̱th mëë ben wä ti diaal ti wä thuɔ̱ɔ̱. Banɛ rɔ̱dan tim. Kɔn in diaal kɔn te raan kɛ mi cia rom yɛn raan ciek kɛ kɔn in kɔn in canɛ wä class. Mi ci raan cɛ li̱w. Bi gua̱a̱th ben kɛ wä banɛ rɔ tim run. Ca kɔn thuk kɛ li̱t ja̱ŋni kɔn a ti li̱t ja̱ŋni diaal a ti. Li̱t ja̱ŋni Salva Kiir Mayardit ti ca wä diɛn yɔ̱ŋ a Salva. Ca kɔn timɛ kɛn run bi generation an ba wa can. So ŋän ci lɔcdä jiath lo̱o̱ kuëë. Cä i̱ go̱rä bi li̱w. Kɛ ji̱n mi keri lia̱a̱du kuëë thilɛ ji̱ dee. Mi ci ma bo̱o̱th dhɔl ca lar ɛ ɣɔm puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West ɛnan ca ji̱ moc kɛ riɛk thi̱n ɛ riɛk ga̱a̱c. I̱ ca capital dhɔr mi cɔal kɛ capital city dhɔr mi cɔal ba cɔl inɔ. Ala headquarter dhɔr mi cɔal kɛ Akobo, ala capital dhɔr mi cɔal kɛ Akobo County. I̱ ca no̱o̱ŋ ji̱. Ca ben ka̱m ji̱ ca i̱ bi jiök walɛ i̱ ɛ wal gak. Rɛɛ Nyalɛw. Cu jɛ go̱r bi li̱w gat ruac. A ji̱n gɔ̱r mi gɔaa mi dee na lät kä muɔlä kä ji̱n bä ji̱ ram mi gɔaa mi tɛy lɛc mi la gui̱ni na kɛ lɛc kɛ. Ciɛ ji̱n gua̱n gaak cia gaak gi̱n na. Kuëë leny rɔɔdu ruac yɛ ca la̱r ji̱ gua̱a̱thdan ɛ tuɔɔk cieŋ thi̱n. Tɛkɛ ruac mi ca la̱r ji̱ mi cä gua̱ndɛ ca bi la̱t kɛ gua̱ndɛ bä la gak a jɛn ɛ wä duŋdɛ wä ca pay ŋa̱c in täämɛ gua̱ndɛ wä ŋa̱c in ŋɔaa. Ko ti la̱t ti kä social media ɣä. Mi ca ji̱ nyuɔ̱th jiääkdu ji̱ raan kä ci rɔɔdu puɔt thi̱n bi nɛ ilia. Ci nɛ yɛ bi jakä wä jɛn ba kɔn la̱r ɣöö i̱ ram mɛ jɛn i̱ ram mi jiääk ci bi ŋuɔ̱t kɛ jiääk. Kɛ ɣöö keni min jiääk nan in ci rɛy la̱r ji̱ keni ɛ continue. Tɛ ruac mɛ ca la̱r ji̱ cieŋ ɛ tuk cieŋ lɔɔkä. Ŋi̱i̱c tuk cieŋ gua̱a̱k ɛ tuk cieŋ thi̱n mɛ bi̱i̱kɛ. Mɛ bi kulɛ ben kä wal gak ɛ wa ca i̱ jiääk ram kɛl. Ca i̱ jiääk ma. Ci lɛni ben kɛ ɣöö ca i̱ jiääk headquarter dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo ca ɣööth kä wal gak. Ciek kɛ mɛ ca lät kä Bol Makuëë. Ma. Nɛmɛ bɛ jiäk kɛ ji̱. Ŋuani ɣöö nyuur in gua̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö nyuur in gua̱a̱mɛ ma mi wee tunduur in gua̱a̱mɛ kɛ nɛmɛ bɛ jiäk. Mɛ nɛn kɛ tekɛ mäl mäl in gua̱a̱mɛ cu wee jɛn in mät kɛ kɔn. Wa ca la̱r ji̱ ram kɛ riet ɛmɔ ca liŋ rɔ monthly. Ca liŋ long ago. Ciɛ jɛn. So wa ca ji̱ jiök ɣöö ji̱n ɛ cu wee nhiam. Ca ji̱ jiök nɔmɔ känɛ tuak. Riek Gai kɛnɛ Salva thok kɔn kɔn kɛn nɛy ti ca kɔn nhɔk. Cu rɛ reny yɛn ɛ niŋ tɛt wi̱c bo̱r. Mäc män jɔwni. Niŋ tɛt wi̱c bo̱r. Mäc män jɔwni. Ala kuëël. Wän ka tuɔm. Mëë ci gat rɔ duel a bany dɔɔr. Cu rɛ wä riŋ kä jɛ kɛɛl gat ma ri jɛn deedu. Ram mi dee wä gaŋ a tay dɔɔr mi wään. Tay dɔɔr cäŋ kɛ nɛn i̱ cual i̱ ɣän kä cual kun kɔn i̱ cia tɔ̱ in ama cɔ i̱ tɛn derɛ ji̱ pal nä. Derɛ bɛl kap kɛ wä bɛ kɔ kɔw yio̱w. Gat ma ciɛ jɛ ram di rɔ la kɔr gat ruac mɛr yieyku. Nyɔk rɔ kɛ mi yio̱w ni ciöwdu piny kam bɛ kän cäŋ ni kuɔnyɛ kuëë wec rɔɔdɛ wal gak mi ka̱n i̱ cɔl ama bo̱o̱r. Kuëë a lar ji̱ ni gɔaa rum ti a ben kɛ rum ti jiɛ. Kä bi jiɔamɛ rɛɛ Nyalɛw ca i̱ bi nyɔk päl gat ruac. Ca i̱ bi nyɔk päl. Kä jɛn a lar ji̱ ɣöö ŋän mɛ ruac a ji̱ mɛ guɔ can wä kä kilath ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ji̱n ci ŋu lɛl ŋa̱c jɛ bi na lät kä gua̱a̱ mɛ a ben a. Kuëë ci mayɛ cɛ biɛ mayɛ nɛ mɛ la liɛp kɛ mɛ. Kɛ ɣöö yɛn käp yɛn ni kuän cia käm ni yio̱w. Gaatkun tɔ̱ɔ̱n täämɛ tekɛ ro̱l buny ɛ gua̱a̱ cia kɛ lany thi̱n ɔ. I don't think ɣöö in kɛn ka kä city ni täämɛ. Ka ni a kä refugees. Ti te nɛy diaal ti ni ca lar a lo̱l nyɛ kiɛɛr ɣöö refugees ciɛŋ a nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ rɛɛ buɔɔl. Kuëë Gatway cä lia̱a̱du go̱r. Cä lia̱a̱du go̱r kuëë wec rɔ kä Walgak. Kuëë wec rɔɔdu kä Walgak. I̱ ruun mi wi̱i̱ wä li̱w kuëë bakɔ ji̱ tim kɔn i̱ ti diaal ɛ ti̱i̱ kä bi nɛy jiök ɣöö jɛn cɛ bɛy kɛ kɔn lɔ. So jɛn bɛ ŋäraar nɔmɔ kä jɛn go̱r ɣöö bä lar ji̱. Kɛ rum kɛn ma wäkɛ wä jiɛɛn la rum tuar ma wäkɛ wä jiɛɛn ma nɛn kɛn gua̱a̱th te thi̱n luɔt kɛn tuaarɛ kɛn. Mi wɛ wä jiɛɛn ruɔm a lar ji̱ ni gɔaa cɛ bi gɔaa. Bɛ leny ni duun dhɔaar mi cual kɛ wurɛ cɛ thia̱a̱ŋ lo̱ŋ yɛn ɛ thok kɛn wum. Mi ya ila lar Division 20 ma Gat Nyalɛw, ma Gat Nyalɛw. Gat Nyalɛw ma Gat Nyimaar ma. Ŋu ca. Cu näri ku lip wurɛ. Cu näri ku cu kɛ lip kuëël. Ca i̱ bi nyɔk päl kɛ päl ɛ kɔn päl ji̱ cäŋ ɛ kä köpɛ köp päl ɛ päl kɛ yieen ɛ dan ɛ jɛn ɛ ci riɛk bɛ nööŋ ɛ däm. Ca i̱ bi nyɔk päl. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö ŋän ci yɔ̱a̱t mi nan bä cäŋ. Ca ŋä jiök ŋot yɛn kä Walgak. Mi ni ɣöö jɛn kän Mabor kän yɛn i̱ woc. Ram nan bi rɔɔdɛ nam mi run wee tɛm wä tuɔɔk dɔ̱ŋ ba jɛn Mabor bä rɔ la̱ny guɔ̱ɔ̱ŋ guiyɛ. Ciɛ jɛn. Nɛ mɛ bi ɣöö cɛ yɛ dɛɛr la. A lar yɛn i̱ gɔaa. Nɛy tin kɔn i̱ ca rɔ yɔ̱a̱t ciɛ Nyarkuɔc wa i̱ cieŋ gua̱a̱r ni ji̱ ma i̱ bɛ nyɔc liɛŋ mi pɛt pɛt. Kä riet yɔ̱a̱ŋ. A wa tɛmɛ pɛt pɛt mi la te thi̱n ni dan gula jɛn anan naŋ na mi naŋ na cuc na rɛy. A wa tɛmɛ pɛt pɛt kä yɔ̱ŋ. A jɛn gua̱a̱r nɛmɛ bee kɛ wuni. Tɛmɛ mëë cɛ lar i̱ wa cɛ lar mëë dan bi riɛm to̱l yiër kä biël kɛy. Ja̱a̱ŋ mëë dan ɛ gul kɛ wä läk läk bi wä kä köpɛ. Gul ka nɛy tëë kɔn ɛ yɔ̱ŋ kɛ lat. Mäni ti ri tämɛ jɛn gua̱a̱r nɛmɛ ci benɛ. Wuni palɛ dee ni yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ caap. Palɛ dee ni luel kärɔ̱ diɛn ɛ dee rɔ näk kärɔ̱. Kɔn te min go̱o̱r kɔn ɛ ciɛ go̱o̱r nɛy ɛ kɔn ɛ di diaal ɛ ti ɣä. Lo̱ŋ nɛy ni lia̱a̱ caap tin kɔn ɛ kual ɛ go̱o̱r ɣä ba col ɛ gaat ja̱a̱n ɛ buɔɔr te ja̱a̱n ɛ kä köpɛ. Gaat ja̱a̱n ɛ buɔɔr kɛ ja̱a̱n Warap. Ala rɛn ɛ te kɔn ɛ ka̱m kɛ raar kä prison. Te cua naŋ ɛ wakä naŋ kä köpɛ bikɛ wä cieŋ kä köpɛ. Ɛ kɛn kɔn ɛ cuɔl kɛ kɔ ji̱ Pajuɔt ɛ kɛn ɛ ca col wal ma yɛ Gäräŋ Atɛny. A kual a riɛk gɔaa. A jɛn a lo̱ŋ nɛ yɛn nɔmɔ ɣöö dee wä nyɔk kɛ mi cuɔl jɛ kɛ ga̱a̱ŋ kɔt kɔn kɔ gaat kɔt kɔn ca nɛ make proud. Tin cɔal kɛ Nyabor jiööni ca nɛ make proud ca cieŋ ca ga̱ŋ kɛn gaat kɔn. Kän kɛn man kɛn kän kɛn kɛ sɛlɛm kä ka̱n kɛ thop. Kɛn county da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ti rɛy lɔɔkä. Tekɛ kɛ diktur. Ca kɛ gɔ̱r piny today ŋa̱ckɛ jɛ ja̱ŋ. A jɛn ku yɛn wur jäŋ la nɛn tämɛ lar jɛ tɔk ɣɔw kɛ mal. Kɛ ŋäc jɛ ɣöö tëë diaal ɛ kɔn ɛ naŋ kä counties da̱ŋ diɔ̱k kɛn 64 tribes. Gaat tëë kɔn tëë cɛ naŋ kɛn diaal thilɛ mi ci luny jɔw. Ciɛ jɛn. Lar ni yɛ lärä yɛn gaat ti kɔn te kɛɛl kɛ kuëth Nyalɛw ti nyin ti̱i̱t kɔn ca dhɔm. Ɛ niŋ tet. Tet bo na niŋ tet tik bo̱r. Ma̱y man jɔwni. Kɔ jɛn mi cɛ te kɛɛl kɛ ciek jɔkä mi cɛ bɛ in ciɛ ma luäŋ a that. La wɛ känä mac dɛ bɛ pikɛ dɛ wɛ ciɛn tuɔyni dɛ bar ma yɛ män jɔwni. An tämɛ ca cɔl ɛ jɔw tɛl a lɔl ɛ män kiɛ lɔ mac ɛ niŋ tet tet bo̱r tik bo̱r. Ca cɔl ɛ män jɔwni. Yɛn gaat diaal ti kɔn gu yɛn ɛ kä Walgak. Gaat diaal kɔn ca naŋ kä Ka̱y Kui̱ny. Gaat diaal kɔn ca naŋ kä Buani. Gaat diaal kɔn ca naŋ ni kä Paŋaw. Tin beni ni dhɔr mi cɔal kɛ yi̱i̱ diit kɛɛliw. Ɛ bäni ni dhɔr mi cɔal kɛ Luny. Yɛn gaat diaal kɔn ca gaŋ ni rɔɔdiɛn. Wuni kuɛ American cäŋ ni kuɔny. Wuni rum cikɛ thia̱k kɛ mi bikɛ cop. A cikɛ thia̱k Division 20 lɛrɛ ti jiɛn. Nyiman wuni nɛ ma ruac kɛ yɛ ma la. Liɛŋ a jɛ a gɔaa. Känɛ ruac ma bo̱o̱r liɛŋ. Kɔ ma bo̱r mi go̱o̱rɛ ni mal ɛn täämɛ derɛ yɛ cɔɔl derɛ yɛ naŋ kä giɛɛdɛ. Dee nɛ kulɛ mäc guiy yɛn ciɛ maari. Dee nɛ kulɛ mäc guiy ɛ ɣöö ŋa̱a̱dan mi ci na dɛp. Kɔ giɛɛdɛ kä wa̱a̱t mi cɛ wä tekɛ nɛy ti ci wä jiɛn ti la caap dee cuɔ̱ŋ ɛ ɣöö caap lɔɔkä kɛn pa̱nykiɛn ca lia̱a̱ go̱rɛ kɛn. Ci nɛy ma bo̱r jiök gɔaa ɣöö ji̱n ɛ mi ji̱n bi pek kä kamdun yɛn ɛ dee kɛ ɣöö dee kɛn ɛ dee bia cu röm kɔn dee ɛ cuɛ lem a ɣöö ja̱ŋ ɛnɔ. Ɛ caap ɛ kɛ nyuur kä wac rɔ dhɔr caap. Lakin lo̱k jɛ ɛn täämɛ. Ko ca ŋä yɔt kä jɛn wurath ni namɛ ŋä yɔt kä. Nya̱a̱ dɔk loc ni kä media. Jiön in ji̱ media ɣöö kɔn ɛ thilɛ ko̱r mi tek kɔ duŋni ɣɔn ɛ ca yɔn mac kä Walgak kɔ nyun ɛ la kumɛ. Namɛ bee ɣɔw ɛ kumɛ. Kɛn diaal kɛ kumɛ ni kä kumɛ namɛ lo̱k ɛ kumɛ namɛ dhɔrɛ. Bɛ teti bɛ kän ca rɔ yɔn mac ba rɔ yɔn mac namɛ pɛl mi la̱t kɛ ni jɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ lar ni yɛ lär yɛn caap diaal ɛ kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Bi la ɣöö gat Nyalɛw. Rɛl Nyalɛw wec rɔɔdu. A ji̱ ca näk a riɛk ga̱a̱y. Kɛ ji̱n mi wi̱i̱ wä li̱w run cäŋ ba inɛ a gat näru kɛɛl kä gat näru kä ti kɔn nak a ji̱ kɛn. Muɔɔr i̱ Nyalɛw bi li̱ew a ci wi̱i̱ nyam bɔ cu wee wi̱i̱ wacdan. Cu wi̱i̱. Cu wee wi̱i̱ gatdu näk a riɛk ga̱a̱y. Kä cɛ wee kac kɔr kuäär a riɛk ga̱a̱y mi cäŋ ca woc ni riɛk ga̱a̱y ni wal derɛ wee thil lo̱o̱. A dee tim ni ɛn gaat tëë diaal tëë kɔn dee ca näk. Mi ci gat wee kac kɔr kuäär Riɛk Ga̱a̱y mi ca bi nyɔk kɛ kuany nhiam thi̱n kɛ ɣöö jɛn mi nɛɛni jɛ bɛ pek ni ɛ gua̱a̱r nan. I̱ jɛn i̱ ca naŋ rɛy in tämɛ i̱ naŋ kɛ ni kɛ rɛy kä politik. Lakin ɛ politik yɛn anɔ pek ni ɛ gua̱a̱r nan. Kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱y thilɛ gua̱a̱rdiɛn mi wee thi̱n cɛ ɛn kɛ jɛn kuäärɛ dan. Thilɛ gua̱a̱r mi wee thi̱n ɛ gat ga̱a̱c ni Riɛk. Ca destroy ɛ kɛn wuni ja̱a̱ni. Ruac yɛ lar ɛ yɛ wal mey. Mi te yɛ li̱ŋdä la yɛn a li̱ŋ ɛ gɔaa yɛn ji̱ nɔ bi yɛn ɛ kɔn ɛ li̱ŋ gua̱a̱r mɛ ci jiö Riɛk Ga̱a̱y. Jɛn ŋäc thil päk ɛ gɔaa ɣöö Riɛk Ga̱a̱y derɛ la president kä South Sudan. Mëë naŋ jɛ bɛ naŋ ala wä jɛn ba wä kuäär kä Jɔŋlei ba naŋ kä wilaya bita Jɔŋlei la wä ba wä ben ala gabana dɛ. Go̱r kɛn wä ba destroy kɔ ŋäc kɛ jɛ wä ki̱n mi jieen ɛmɛ. Ŋäc jɛ wä thok duël nan bɛ thi̱n. Tin kualɛ cɔl ala wä Nuäär ca Riɛk Ga̱a̱y bi nhɔk. An Riɛk mi wa wä destroy ɛ ciɛ man ni ɣä thil gua̱a̱m bɛ la wä thi̱n kä Junub an cɛ luɔ̱ŋ. Mëë kun ila lär gat ga̱a̱c ni Riɛk wä gat ga̱a̱c ni Riɛk ɣä ti thok duël mi bum. Ni ɣöö derɛ governorship derɛ nhɔk bɛ wä nyuur la wä la bɛ la governor ciɛ dee mɛrɛ governor. Mi ram kɛl mi ci ji̱n rɔɔdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ ni mɛ bɛ lät kä naath. Ci Riɛk dee wä bɛ wä governor kä Jɔŋlei, Jɔŋlei cɛ tiam. Kɛ ɣöö jɛn ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn derɛ la president derɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔm kä South Sudan kɔn tin diaal kɔn ca lat. Lenyɛ Salva kɛ capacity in gat anan. Lakin mëë ci wur jäŋä mi ca ga̱r gɛ mi a nhiam dɛ dɔ̱ny man pɛlɛ a mëë cɛ mëë rɔɔdɛ rialikä. Gat mi a dɔ̱ny man pɛlɛ a mi gɔaa mi tun man pɛlɛ a mi yɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca dɔ̱ny ni nhiam kanɛ ɛmɔ ni kuɔtdɛ mëë cɛ wi̱cɛ used. Gat ɛn pɛl pɛl silent killer. Cɛ wee ba destroy di gat ɛmɛ tɛmɛ ba destroy kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ ŋä ba yuɔr kä governor. Governor diɛt, governor bi ta̱a̱ Jonglei State kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn ciɛ manɛ ni la wä ti ɣä a cikɛ nɛɛkä. A jɛ reason ɛ wek kɛ uncle Riɛk Ga̱a̱y nɔmɔ a la governor ci bi nan ɛ duŋ ga̱a̱n ni tin tiɛɛr ni nan ni ma jiök a lua̱n kɔn kuël ɛ gem ŋɔkä. Ni ra duŋdiɛn kɔ ma jiök ni ŋuɔ̱t kɛ kuɛɛ. Ci kɛn presidency ci kɛn dee cop. So jɛn puɔ̱nydɛ ram kɛl mi ci cop gua̱a̱th te Salva thi̱n kɛ ɣöö ŋäc Salva ɛ gɔaa ɣöö kɛ kɛn in dee mi̱eer cɛ tha̱a̱ŋkiɛn nä te kä mɛ luk jɔakni wur mi cɔal kɛ Yɔal Dokar Yɔamni wur mi cɔal kɛ ŋa kɛn gaari diaal. Cuɛ kɛ tuar dup mɛ cɛ ŋa̱c yɛ kɛ nä cɛ wee rɛk rɛk ɛma ku te ŋuan ɛmɔ gat ciɛ mɛ. Ŋa̱c yɛ capdɛ. Cuɛ ku jakä dɔ̱diaal mi la bun jɛn mɛ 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 kɔr Salva mɛ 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 mɛ. Riŋ ni jɛn mɛ mɛ mɛ. Ala wä jɛn cuɛ kua wä dɔ̱diaal ila gui̱i̱ yɛn ɛ näärä ciɛ thilɛ na wur mi ca dap thok duël mi bumɛ tet ɛlɔ̱ŋ. Thok duël mi te ji̱ kɛ ko̱r. Ca ku ya̱a̱c tuɔɔk today in tämɛ mi wa wä campaign gat nya bi li̱w ni nya lɛ ruac ɛ ji̱. Mi wa wä campaign ba campaign gat dumi naan. A jɛn pɛ̈ndiɛn kɛl kɛn a jɛ ga̱a̱c ca ŋa̱r ŋa̱r kɛ lath. Kä tin diaal kɔn tin jäl kɛl kɛ jɛn tämɛ ca kuäär bi nyɔk jiɛk kɛn anti. Ca kuäär bi nyɔk jiɛk kɛn bi raan kuäär jiɛk bumɛ tet ɛlɔ̱ŋ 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 ala wä jɛn cɛ biɛl lɛ dan nɛ tekɛ dämuɔɔr i̱ go̱o̱ny cɛ nyɔk biɛl puɔ̱nydɛ. Aŋa mi ci destroy ŋuan ɔ Riɛk. Pila ŋa pila gatdu mi wi̱c jop kɔ gatdu ɛ wi̱c jop cɛ li̱eŋ duŋ mi li̱eŋ ɛ gatdu cɛ ŋa pan ɛ ca campaign ɛ näri kɛ. Te ca wei kɔc ko̱r yɛn mi cɔal kɛ wei kɔc ciɛ lar jɛn. Ɛ ɣöö ca mi̱i̱r ɛ wur mi cɔal kɛ Thor Gaŋ Luaal. Mëë ci Thor Gaŋ ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö depɛ mɛ depɛ ben ɛ kä Jubɛ. Cɛ na jiö yɛn ɛ i̱ ca Gat Nyaal ɛ kuany ɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö Gat Nyaal min ɛ Gat Nyaal ɛ cuanɛ dep li̱eth cuanɛ jɛ tuuk ɛ kɔn. Cuanɛ jɛ tuuk ɛ kɔn kuääran jakä thi̱ji̱n ca la̱th kä thi̱ji̱n. Mëë ni jɛ guɛc gua̱a̱th ɛ määth. Ŋäc yɛn mɛ pay tuɔɔk kä gaat duany ɛ jɛn go̱r kɛn täämɛ wä bi ben kä kɔn. Kä wä bɛ ben kä kɔn a bɛ kä kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jɔc ɛ wec kɔc. Cuɛ na cuɛ jiök ɛ wec kɔc ɛ ɣöö riet mi cɔal kɛ wec kɔc ciɛ lar go̱ny bi ciɛ lar ɛ Gat Nyaal Lɛw. Latdɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ diee la köpɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal liŋ yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Latdɛ gaat da köpɛ ko̱ Gat Nyaal Lɛw mëë ca kuany ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riɛk Ga̱a̱c ci na ga̱a̱c. Riɛk Ga̱a̱c cɛ wä ni thok duëël yɛn ciɛ man nyaa. Ɛ ɣöö dee raan derɛ nöŋ thi̱n ci gaatkiɛn diaal rɔ gɛy. Ca jiök in ɛ go̱o̱r kɛ kuäär Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ya ŋiɛ kɛn. Cɛ wä thun duël kɔn diaal cuɛ Gat Nyaal Lɛw wä jɛ ko̱ Gat Nyaal Lɛw cɛ wä jɛ ɛ can kɛ wä jɛn. Ɛn kuäär ɛmɔ cɛ dee jɛ. Cɛ Gat Ga̱a̱c jiɛ bä lät ku la̱t kɛ wä jɛn luäŋ ɛ biɛt mi nɛn yɛn ɛ. A jɛn ɛ kuɛl ko̱n na ja̱th Bo̱r Cäär. Cuɛ Bo̱r Cäär piɛ kɛ ja̱th cua gaat ja̱a̱n wä riek wä riek ben jiääk kä pa jut cua kɛ nään nään jiääk. Cuɛ thok dee nyɔk nɔm thi̱n. Ɛ ley in di̱i̱t guiɛ loŋ loŋ. Mëë ca ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn i̱ ci ɣɔw te ca ma thori ca kɛ töl ci ɣɔw te rɛw rɛy lɔk kä cuɛ rɔ ri̱t. Cuɛ di̱t tëëdä diaal tɛ kɔn cuɛ kɛ la̱r naath ɛ jɛn ɛ kulɛ mi̱er kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ kɛnɛ wur mi cal kɛ Go̱o̱r Tɔ̱ŋ Liɛɛ. Ɛn di̱t tëëdä diaal a thok kɛ jɛn cɛ kɛ jiɔn te ma thori mɛ cia töl te mɛ bikɛ li̱w kɛ rɛw ko̱r rɛy lɔk kä thilɛ ŋa̱t kä bar bar kiir. Kuɛɛrä dee cua nɛy tɛ kɔn ɛ i̱ dɔɔk kä ma lual ɛ ciaat nyɔk kɛ nööŋ. Tɛ ba na kulɛ ba naŋ ɛ kɛn i̱ go̱o̱r kɛ ɣöö dee general i̱ dee kɛ nä. Kɛ ɣöö luäŋ i̱ biɛt rɛɛ Nyaal Lɛw ŋän kualɛ nööm ni ji̱ in täämɛ ma te ruac thokdan ni. Dhɔr ɛnan in cɔal kɛ Wal Gak. Woc rɔɔdɛ rɛydɛ mi kän ma bo̱r kän ɛ ji̱ cɔɔl. Wee rɔ rɛydɛ kɛ wuni kɛ ka benä. Lunyɛ nanɛ nɛɛni. Gat rɔ ni cɔal a lunyɛ nɛɛni. Mi wa bɛ nɛn a gaat tin kɔn. Tin cɔal kɛ gaatkɛ. Gaat ci ya kuay ruɔ̱n ti kɔn te bo̱o̱r rɛydiɛn. Mi ba bɛ nɛn a kɛn kuëë ci raan bi duɔ̱ny ni wi̱c luaac ciɛ ŋa̱c luaac dämac ba bär puɔ̱nydu kä yɛ go̱r bi li̱w kɔ ji̱n a ji̱n gɔ̱r, ji̱n gɔ̱r lɔɔkä. Gat Nyalɛw cäŋ mɛ ji̱n kän ɔ cäŋ nɔmɔ ji̱n kän kuäärä ma gat wac wec rɔɔdä kä West Akobo. Puni ca ji̱ go̱l kuëë ca ji̱ go̱l mi wi̱i̱ wee riŋä kɛ niɛw niɛw riŋä kä jɛ bɛ biɛ jɛ ya gä. Ciɛ maari cɛ gä kɛ liɔn Division 20 cɛ gä. Kuëë ɛ ruac mɛ a lat pan ɛ niŋ tet niŋ tet tet juɔc tik bo̱r. Mäc man jɔɔni tɛ ruac mɛ a lat pan cɛ na jiö thilɛ kɛ dey. Dey tëë kɔn tëë nakä ni gaat ja̱a̱ni kä Köpɛ. Dey da̱a̱n rɛw dey da̱a̱n dök tëë nak gaat ja̱a̱ni kä Köpɛ. Cikɛ dee mɛ kä nɛk anä ji̱. Ka thi̱n. Cɛ jäl baaŋ. Cɛ jäl baaŋ ɛ. A jɛn ruac lar ji̱ nɛmɛ ji̱ nɛmɛ lar ji̱ nɛmɛ pla ɣöö yɛ lɔw ti kɔn ɛn te dɔɔr ciɛ ni diaal kɔn guic yɛn ɛ. Ciɛ yɛ nuɔɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca mi ci nyɔk kɛ luc jɔɔm a bo̱o̱r kä ruac ɛn latdɛ. Bɛ bɛ jiön ŋäc ca wee wal gak gɛ wee kumɛ Jinub Sudan. Nyuur a la kumɛ Jinub Sudan bä yi̱ŋ nyuur kɛl kɛ ca. A la ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ gaat na bɛ ɣä kulɛ bä riɛp kɛ gaat ɔ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛn diaal cɔ män kiɛn rɛy lɔɔkä. An ci nɛy wee ɣiɛy. Kɔn nɛy ti kɔn in cal kɛ ji̱ duaar cieŋ ɣän nyandɔɔkä kɔn ji̱ Division 20 thok däŋ ɣän Division 20. Gat dhɔl ma bo̱r kɔ yɛ gɔaa wala yɛn a liŋ. Yɛn a kualɛ yɔn ŋa ka pan wä rathdu. Ruac ɛ bä nyɔk kɛ lär ji̱ ŋä Division 20. Ca ŋä mat kɛ kuay ti jiɛ. Ɛn ram mi ci rɔɔdɛ ciöl ja̱ŋ ci jɛ go̱r wä bɛ rɔɔdɛ mat kɛ ŋä. Ciɛ jɛn. Wal gak bi nɛy bɛ rɛydɛ kä go̱r nɛy ba bä nyuur thi̱n a lɔr kɔ jɛn ɛ ciɛnda. Bä ni nɛy dhɔra. Ji̱n nɛy kɛ bɛɛr ɛ mo̱o̱r kɛ mal ti ŋɛni jɛ ɛ mal kä ruaadɛ. Ji̱n nɛy kɛ mal mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi thil rɛydɛ ko̱r mi di̱t ɛ ci lar. Kɛ ciɛ lar wä nɛnɛ mi wi̱i̱ ŋä wä ŋänɛ bä wä kä Köpɛ. Köpɛ nɔmɔ bä wä nyuur thi̱n. Jälɛ kɛ mal mi di̱t kɛ ko̱r mi di̱t bat kɔn ji̱n nɛy mal mi di̱t. Division 20 jälɛ kɛ mal mi di̱t nyi mal wuni. Ala wuni mal jäl kɛ mal mi di̱t duŋdɛ ɣöö ram mi wä nyuur kä wal gak kä cɔl rɔɔdɛ thɔn a liek. Ba jiök wër kä waat mi wee wä lö ba duay mac. Ci la̱r thuɔ̱k. Mi wee lö ba duay mac. An gat mi go̱o̱r liɛɛk kä kɛn gat diaal a ta̱ŋ wee kän cia rɔ̱t in woc. Thaakɛ ca tuɔc yɛ thiaŋ ci dik yɛn ci duɔ̱ɔ̱ni gua̱a̱m mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ci duɔ̱ɔ̱ni gua̱a̱m mi duŋ tet lɔ̱ŋ yɛn dhɔl diaal. Ti kɔn i̱ ca naŋ ɛ niŋ tet tik bo̱r mäc män jɔwni. Min luɔr kɛ jɔw ti la mac ɛ mänkiɛn. Niŋ tet tet bo̱r ɛ tik bo̱r tik bo̱r. Gat wec duel lɔ mɛ a dɔr kä ma gɛn ni kiɛ bany kiɛ bany thi̱n. Riɛŋ kä thäl pɔk ɛ na gat nyiman. Jɛn go̱o̱r ɛ tɛm bɛ gat nyɛ biɛt inɔ ibɛ kɛ bɛ na. So rɔy mɛ jɛn ɛ nöŋ ɛ raar ɛ jɛn nɔ bɛ ca lar nɔmɔ kɛn nɛy ti kɔn ɛ guɛy kɛ ŋä kɛn. Kä waat in jäl kɛɛl kɛ thɔn a liɛŋ ni diaal la wec gua̱a̱r in di̱i̱t. Wec da kɔn gat in ɛ gɛ kä ci nyiman wun rɛ nyɔk kɛ bä raar la löth diɛn ŋä lɔw. Cä ku bä raar in täämɛ kua̱c ɛ nyɔk kɛ mi jiɔk yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛ rɔy in ca kuën kɔn. Kɔn Division 20 kɛɛliw manɛ tekɛ li̱eŋ wä mi wä tuɔɔk run ciɛ tuɔɔk kɔn. Ruac yɛ ca lar kɔn kɛn te kɔn kɛ mal i̱ tekɛ mal mi di̱i̱t i̱ kɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ci kɔn kɛ lɛn i̱ jiɔt te nɛy kɛ mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bä ni nɛy kä caap kɔ cia liŋ thiaŋ thok commissioner ci lɛ lar ŋän nyandɔɔ. Cɛ wee ŋän i̱ jalä kɛ mal ŋän bä ni ŋän kä caap kä bä ni ŋän ciëndä. Ma bo̱th dhɔl mi nhɔk jɛ derɛ nɛy te rɔ̱ cɔl mi naan mi naan cä yiat cäŋ kä ruac yɛ ca lar ɛ kɛn thiaŋ jɛn ŋuɔ̱n thi̱n. Ka thi̱n ka kä wal gak. So ti ti kɛ kɔn kɔn bä nɔŋ raar kä yɛn ɛ diaal kɔn ɛ guic yɛn ɛ gua̱a̱mɛ pla ɣöö run. A mɔlä a jɛn cäŋ ɛ dan ɛ ca lat ɛ ɣöö jɛn cäŋ interview ni kɔn. Ram mi tëëkɛ mi go̱o̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛmɛ bä la̱r nɛ kɔn. Nɛy diaal kɔn la go̱o̱r yɛn ɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛn a dee yɛn kɛ advice bia nɛy moc kɛ bi raan booking dee lat. Bi rɔɔdɛ guiir bi rɔɔdɛ yal kä mi tɛmɛ mi go̱o̱r dee bä la̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɔw. Ala Wednesday ca rial kä jɛn cäŋ nan ruac kɛ naath. Ci nɛy da̱a̱r rɛw cikɛ ben. An ba kä announce run. Ji̱ ram kɛɛl ɛ ŋäc rɔɔdu ma wec rɔɔdu la̱r. Bi rɔɔdu cu rial kä kɛ ba Wednesday ruɔn ba tuɔk kɛ ji̱. La nɛy kɛɛl bä kɛ ji̱ business. Nɛy dee kɔn go̱o̱r kɛn ɛ wec jɛn dee business jɛn dee advertise. Bikɛ bɛ rɛy tu. Bi rɔɔdu la̱r kɔ. Biɛ cu lat gua̱a̱r nan lɛ ri thi̱n kɛ business du location du biɛ lat. Ba business du ba ben advertise kɛɛl kɛ ji̱. Kɔn nan kɔn ni nyin kɔ mi kɔn ni bieni mi kɔn ni tiɛk mi kɔn ti kɔkiɛn diaal kɔn la gör kɛ ciaŋ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bakɛ ben kɔ kɔn bakɛ na promote. So kɛ kui̱ kä mi cie wä ni jɛn an dee gör dee lar kɔn. Ɛn ci la ri cɛ tɛɛth kɛ Unity State tɛɛth kɛ page mi cɔal kɛ Unity State what. A mɛrɛ gör gua̱a̱th mɛ cär mɛ anɛn mɛ nan tɛɛ gui̱. Tɛɛth kɛ page mi ci rɔɔdɛ gɔr Unity State, Unity State. Kanɛ gɔ̱a̱r piny, sorry. Kä ba raar ba wä dee jɛ ba la tɛ̈th lɔc mi nan. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ jɛ nɛn cɔal ɛ Unity State Bentiu Radio. Ci rɛy ric ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Unity State Bentiu Radio. Kɛ respond ci lat kɛ kui̱da kɔn ɛ ciek mi cɔal kɛ Nyakuan Palata. Tɛkɛ riet mi ca lar cieŋ ɛ pan. Ɛ wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Nyaŋ Kuan. Cɛ Lɔw Nuäär cɛ kɛ kuɛth. Kɛ kuɛth mi cuɔmɛ ni kɛ. Cɛ kɛ jiɔ Lɔw Nuäär, cɛ wä duaar lueth duaar ti rial Lɔw Nuäär. Ɛŋu duaar pen yɛ wä bia nyaadun bia ɣɔr. Kä kueth kɛ nyaadun ɛ bul kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Ŋän mɛ la cɔl a rɔɔdɛ nyiman wuni mɛ latdä mɛ yɛ duun do̱r ciɛ duun thok, ciɛ duun thok duel kɛl. An ca proof ɛ Unity State Bentiu Radio. Ciɛ ŋä raan thok duel kɛl mi ro̱ŋ kä ɣöö dee ɣɔr ram kɛl. Mi tɛkɛ mi jiääk mi ca lat kä community dan kä cɛ lɔcdun lo̱. Ɛn raan derɛ respond. Ci ŋä bi ɣɔr Lɔw kä rɔɔdiɛn an ca proof ɛ Unity State Bentiu Radio. Min bä kulɛ lar yɛ jɛ nɛn. Nɛy diaal ti kɔn ti la bee kä kɔn kä la̱t kɛ kɔn riet ti jiäk kɛ ti ca jek kä kɔn. Kä nɛy ti kɔn i̱ ci tëk kɛ tiam kɔ tëk ɛmɛ te kɔn thi̱n kɔn Nuääri mɛn te mɛ cɛ la tëk mɛ ci bɛy. Cɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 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 ram mi wä lɔc Nuääri mɛ wal wä päl. Bɛ rɛl raar. Kä nɛy ti diaal kɔn la yɛn a nɛn la raan raan a päl kɛ mi kuëth ɛ jɛ baŋ kä kɔn gaat diaal kɔn la̱t kɛ ŋɔaani kɛn. Kä nɛy ti ca moc kɛ yio̱w ɛ nɛy ti bɛc pua̱nykiɛn kɛ lat tukä. Kɛ kɔn ma te nɛy gua̱a̱th ɛmɛ täämɛ nɛn yɛn ma go̱r kɛ nɛy ɔ ca nɛy go̱r kɛ ɣöö thilɛ kɔn mi lat lät nɛy ɛ. Thuɔ̱k diaal ɛ kɔn ɛ käm nɛy kɛ raar kɛ kui̱diɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ penɛ kɛ ciaŋ. Kɔn bä kɛ kɔn ga̱a̱ŋ nɛy ni diaal tin kɔn ɛ cal kɛ nɛy kɔn. Mi ca kulɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Kɛ ɣöö cieŋ aniɛŋ kumɛ jäŋɛ mi cɛ te mi cɛ plan kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ te rɛy mi ca kɔn tuac pi̱i̱ la wä kɛ kään ca kɛ näk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ ca rɔ moc kɛ naath ni rɛydan. Ti te nɛy diaal ɛ kɔn la yɛn ka nɛy tekɛ thi̱n. Ca rɔ moc kɛ naath rɛydan ti la wa use ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn bi köl bä ruac kɛ jɔwdiɛn. Mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ ji̱ raan mi la̱t kɛ ji̱ ti thil kɛ ji̱. Ca puɔ̱nydu ca dee gɔmɛ kɛn kä cikɛ dee mɛ rɔ bar ko̱. Ciɛ jɛn mi kuɛth kä ji̱ kɛ mi thil kɛ ji̱. Mi wä raan liŋ ni jɛ kä raan. I̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ bi kulɛ wä puɔ̱c kɛ jɛ ciɛ bi mi lät i̱ bi ɛ päl kɛ jɛ. Cɛ ji̱ dee pen jal. A jɛn i̱ ca kulɛ lar ɛ jɛ laf ca wä jiök la gui̱i̱k kä la jɛ mɛl ɛ ŋot kɛ mi jäl. Kɛ kui̱ kä mi ciek rɔ bä i̱ jiö yɛn do̱rä kɛɛliw. A lɔcdun ci la bec kɛ nɛy tin kɔn in ca kɔ kä ci tëk kɛ ŋɛr. Cɛ kɔn bi mec luäŋ bɛ kɔn joc ram ɔ bi puɔ̱nyni ni ɛn jɛn. Komi nɛni wut mi la riet tin kɔn kä social media. Ɛ wut mi ci tëkdɛ cɛ luth ɛ la ɣöö jɛn cɛ thil tëk. Mi lat wut riet ti ciek ɛ riet kɔn la lat kɛ kɛn kä social media kɛ nɛni diaal kɔn la bä raar. Cɛ thil tëk mi dɔ̱diɛn. Mäni ni kɔn rɛy döör banɛ kɔn raar ca bɛ mat kä list nɛni kɔn ɛ tëkä. Cɛ li̱w cuŋä. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö bä i̱ jiö yɛn gaan ma diaal la ka̱n ɛ kɔ̱c lɔaac ciek ɛmɛ la ka̱n ɛ jɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn la dualä näk ɛmɛ cä wee guɛyä kɛ. Kɛ ɣöö la jiäk ɛ jiäk ɣöö ɛ la tukä. An cä thuɔ̱k ca bɛ päl kɛ kui̱ döör. Mi baŋä la jakä kä naath ɛ kɛn tɔ̱ɔ̱n a liɛŋ ni kɔn ɛ kɔn te kä Jubɛ kɛ ɣöö kɛn ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ji̱thdiɛn. Bikɛ a bä nɛ kɔn ɛ kɔn bikɛ ben kuëë. La ŋa̱c jiök kɛ kɛn i̱ ciɛŋ kä gaat dhɔaar ti cɔal kɛ gaat Bul Col Gɛɛ. Wec rɔɔdɛ kä Bul ci dee mɛc ruac kä Bul. Tɛt in mɛ lar kɛ. Cä kɛ jiök mi go̱o̱r in ɔ bä ruac Bul i̱ päl a kɛ cɔal kɛ Bul Mayaar. Kɛ ŋa̱c jiök gɔaa cɔal kɛ Bul Col Gɛɛ kɛ Nuääri. Kɛn mi ci kɛ cɔl kɛ yɛn Nuääri bikɛ gaak. Ɛ kɛn kɛ kɔn Bul. Mi wek kɛ wä cɔl kɛ yɛn ja̱a̱ŋ bikɛ gaak. Mi dɔ̱ŋdiɛn mi la kɔc kɛ lɔcdɛ kä riet kɛ la lat kɛ ŋa̱a̱ri kɛn diaal. Ɛ ɣöö la jiäk jiäk ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kuɔm kɛ ni thuɔ̱ɔ̱. An do̱r mi kum thuɔ̱ɔ̱. Lo̱k jɛ ba thuɔ̱ɔ̱ ba lat ɛ ɣöö jɛn ŋäc jɛ tɛt jɛ dee ya̱r kä community. La lo̱k ni ɣöö cum na kä ti kɔn cɛ lat. Jiäk ɛ bɛydiɛn kɛ ɣöö jiäk ɛ mi̱eth thi̱n ram ɔ cä jɛ a nhɔk ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi na continue kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. An ram mi ciek kɛ ram ɛ wälɛ ŋa wälɛ yaŋ dɔw. Bi nɛy ka tuɔm ɛmɛ bakɔ jɛ a lar kɛ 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 ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi ŋäc kɛn jiääkdɛ mi lar kɛ kɛn ba dhil i̱ päl. So ci kueth raan ben na ciek kɛ buɔ̱t. Kueth cɛ raan ben na ciek kɛ bar maay. Kä jɛn cäŋ a bä moc kɛ jɔk. Ba ŋäc in kueth ɛ kɛn kä kɛn pa̱nykiɛn bi jiääk ni kɛn kä community dan. Ciɛ jɛn ca mi te rɛydɛ ca bi luäŋ kɛ wuɔc ɛ kɛn. Yɛn dhɔl diaal tin kɔn ti la gaan ma la wä lɔcdiɛn bɛy. La raan a wä guic ca ciek dhɔaara kä nyaada ca dee kueth. Palɛ jɛ cuarɛ rɔ yɔt kä mi jiääk. Kɔ jɛn dɛp kɛn do̱r kɛn kɔ bi do̱r kulɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ciek kɛ kɛ. Kɔn do̱ran cɛ pɛrɛ riɛk kä riɛk nan tekɛ kɔn cɛ kɔn diaal moc kɛ mac kɛlɛ. Thil ram mi mal wi̱cɛ mɛ jäl kɔn. Ɛ cäŋ ram mɛ ci ruac nɛ kä social media ci wi̱cdɛ cɛ mal. Kɛ ɣöö tëk nan te kɔn ti duŋ thil ɣöö la kɛ ni do̱r mi bum thi̱n. Canɛ dee tekɛ ni ti lat kɛ riet ti cuŋ. Kɔn diaal ɛ riet kɔn rɔ̱diɛn gua yiëë kɛn ɛ riet diaal ɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ juey buɔth. Ca kɔn yɔ̱ŋ kɛ buɔth. Ci gaat kɔn cikɛ riɛw thilɛ gaat future. Ca kɔn lath kä gua̱a̱th mi jiääk. Mi bɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn yɛn gaat maar diaal Division 20 biba ŋäc nyi man wuni. Yes. But ci wuudu cä yɛ go̱o̱r ɛ ɣöö ji̱ dämaar ma bi wuudu nyuɔth. Kä ram mi ci ŋi̱thɛ cɛ rɔɔdɛ kɔl. Ram mi ci rɔɔdɛ jakä kuany jäŋä. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wuudu wä nyuɔth kɛ jɛ biɛ la̱r buɔ̱mdu biɛ jiö nya̱a̱ndɛ ɔmɔ nyimaar. Ciɛ dee la̱r ciɛ dee ŋa̱r ŋa̱r ji̱n kä ci jiääk. Ba kɔn dɔl ɛ ja̱ŋ. Ciɛ jɛn. Ba kɔn cu dɔl ɛ ja̱ŋ ala ɣöö jɛn ci do̱ran pɛn rɛy kä mi jiääk. Kä ji̱n go̱o̱rä ji̱ ɣöö ji̱n jiath mi gɔaa mi la kɔn mi tik tik. A ji̱n jiath mi gɔaa, a ji̱n wurɛ mɔ, a ji̱n dämaarä mɔ, guiy ŋä mɔ kä Bentiu, mɔ guiy ŋä mɔ ro̱l Jikäny, mɔ guiy ŋä mɔ kä Pangak, mɔ guiy ŋä mɔ ro̱l Lɔw Nuäär. Ciɛ jɛn. A ji̱n jiath mi gɔaa mi la peace. Ci wä Nuäärä ca kuethɛ, kä wä Nuäärä ciɛ li̱i̱m. Wä Nuäärä cɛ la kuethɛ, wä Nuäärä mi cɛ wee kuethɛ ciekdɛ. La gäkä jɛ duel bɛ kueth duel kä bɛ duel. Kɛ wä Nuäärä wäth. Ciɛ jɛn. Mi canɛ bɛ tekɛ nɛy ti ben raar today ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ruac kɛ kɛ jɛ ruac ɛnan cu rɔɔdu mat thi̱n. Ba nyiman wuni kɛ ɣöö gaan maar kɛn pa̱nykiɛn ba ti jiɛ ba kä dhɔɔdɛ kɛn. Mi wä dämaar ti jiɛ rɛ kɔn la̱t kɛ gar mi ci jiɛ mi ca kɔ ja̱ŋ. Mi wɛ kɛ wä la̱t. Mɛn ŋän ɛ wä fiɛr ciɛŋ. Ciɛ jɛn. Palɛ ŋä kuethni kɛ ɣöö ŋän ŋä tuut mi di̱i̱t. Ɛ ŋän tuut mi, ɛ ŋän nyaŋ mi di̱i̱t rɛy gaat man ti gueth ŋän nyiman wuni. Ciɛ jɛn. Mi ciɛ wä lɔcdɛ ŋɛɛr ala ɣöö jɛn cɛ gɔl a wä gör kuäni kɛ puɔ̱nydä cɛ kuanyɛ dee rööl. Cɛ kuanyɛ wec pa̱ny. Mi lɔni ɣöö ŋän ni tämɛ cɛ ku janä kä ɣöö ku guäthni ŋän. A ŋän kuäär, a ŋän leader. Ciɛ jɛn. Bɛ wa̱a̱ ram mi bi wä te ciön kä run ala ɣöö jɛn bɛ wä nyuur piny. A ŋän ciek wuni kä ŋän nyiman wuni. So jiö yɛn dhɔl diaal ɛ ɣöö raan cuarɛ jɛ nyɔk kɛ luɔ̱c. Cu kueth dɔp kɛ duɔ̱ɔ̱r ram mi ci jiääk. Kɛ ɣöö dhɔl Nuäärä ciɛ gua̱a̱k kuethä. A tämɛ kueth la kueth kɛ wuni Nuäärä nhɔakä jɛ wuni ja̱a̱nä kɛ nhömɛ kä niɛn ɛ nɛn. Kɛ ɣöö wuni kɔn in kueth cikɛ bɛ luɔ̱c, cikɛ bɛ luɔ̱c tääkädiɛn. Kɛn cikɛ bɛ luɔ̱c tääkädiɛn. A wanɛ ca population an ca reduce kɛ dup diaal canɛ tekɛ yɔ̱ŋ ca kɔn thuk kɛ mac. An ca kɔn pieth tiɛɛl. Ci jɛn. Bi ja̱ŋ bɛ rɔɔdɛ liak bɛ wek kɛ wä nhiam kä kɔn banɛ wek wä piny pi̱th ni kɔn. Pi̱th ni kɔn. So ji̱n a kɔaŋ nyaŋ kuan. A jɛ rieth ɛn la bit kɛ bo̱r cäär nɔmɔ. Ciɛ wä lo̱k ŋä. An na jɛ lɔ̱ŋ a ɣöö thilɛ wut mi jɛ rɔɔdɛ kä Lɔw Nuɛɛr community. A bɛ riet wuni ti kɔn a te kä Bul. Tin ca kɔɔk wuni ja̱a̱ni bɛ kɛ riet na jɛ lɔ̱ŋ. Kä nhɔk ram mi ciɛ luɔc bä kɛ wee mi ciɛ luɔc lakin ku luɔc biɛt. Ku luɔc biɛt. Ciɛ ŋä nyam mi ci na moc kɛ buar. Ciɛ ŋä nyam mi ci na moc kɛ buar. Ko nyam mi nan la kän ca ɣɔr a nyam mi ci na moc kɛ buar. Thilɛ buar mi cä lat. To be honest, ŋa̱c jɛ gɔaa ni lat lat ɛ ɣöö thilɛ buar mi ci lat. Jɛn a kulɛ wä kɛc kɛ dho̱l nan. Dho̱l nan min gat nan wä riet. Ca dap kä Bentiu. An tɛ kuɛ jɛ deserve wä derɛ ŋä ɣɔr kɛ wä dama. Ŋä nyiman wuni. Ŋä nyiman wuni kä Bentiu cɛ lar wurɛ dan. Ŋä nyiman wuni ni kä Pangak. Ŋä nyiman wuni ni rɔl Jikäny. Ciɛ ŋä nyɛ thok duel kɛl mi dee ɣɔr thok duel kɛl. Nunɛ ɣöö kuɛ loc biɛt. Kuɛ gaar päl ɣöö kɛnɛ kɛ ku jal kam ni kɔn. Palä kɛ ɣöö kɛ ku jal kam ni kɔn gua̱a̱n tekɛ thi̱n. A do̱ra.